Халӑха канӑҫлантаракан ыйтусене тӗрлӗ мелсемпе, майсемпе татса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев социаллӑ страницӑсем урлӑ хӑйӗн патне килекен ыйтусене хуравларӗ. Видео мелӗпе усӑ курса ҫынсене кӑсӑклантаракан ыйтусене уҫӑмлатрӗ. Республикӑра ҫулталӑк ытла ҫӳп-ҫап реформи пурнӑҫланать пулин те регионти 21 яла хальлӗхе ҫак ырлӑх ҫитмен-ха. Сӑлтавӗ ятарлӑ техника пырайманнипе ҫыхӑннӑ. Ҫавна май хытӑ каяша тирпейлесси халӑха паян та канӑҫсӑрлантарать. Кун пирки ҫыракансем чылайӑн пулчӗҫ. Чӑваш Республикин тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ыйтӑва уҫӑмлатнӑ май хытӑ каяш реформинче улшӑнусем пулнине палӑртрӗ. Вӗсенчен пӗри вӑл тӳлеве пӗчӗклетесси. Икӗ контейнера уйӑрсан 7%, ытларах пулсан 10% таран. Ку енӗпе строительство министерстви ӗҫлет. Ҫывӑх вӑхӑтра саккун проектне хатӗрлессине палӑртрӗ Олег Николаев. Хальлӗхе каяша турттарнӑшӑн тӳлемен ҫемьесем те йышлӑ-ха иккен. Экономика аталанӑвӗ те халӑха кӑсӑклантарать. Ял хуҫалӑха аталантарасси, ялти усламҫӑсене аталанма майсем туса парасси, ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курасси те малти вырӑнта пулмалла, терӗ вӑл. Ытти ыйтусем те чылай пулчӗҫ. Ӑҫта ҫуралса ӳснӗ, малалла мӗнле тӗллевсем, улшӑнусем, калӑпӑшлӑ ӗҫсем. Вӗсене Олег Алексеевич пурне те уҫӑмлатма тӑрӑшрӗ. Просто и незамысловато. Олег Алексеевич, вы чуваш? Андрей Палаев чӑваш, Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Чурпай ялӗнче ҫуралнӑ.